Da, oh Da. Kamari lah lai, sarapan lah ya. Lah tinggi ari ya, Da ka bakarajo ko. Yo, yo, tunggu santa. Wah, apo deh? Wah, roti nan ado nyo, jo teh. Oh. Ayo, mantap. Lemon tea ko ndak? Mantap. Apo ko? Roti. Bali tadi? Di Padang. Di Padang? Iyo. Bilo lah ni ka Padang? Ah, makan se lah, Da, jan banyak na tanyo, makan jo lah. Jadi, makan lah. Amak nak. Raso roti Da. Iyo, nah, iyo raso roti kan. Da, Da, Uda tahu dak? Ah, tu. Ado carito baru. Carito a tu? Si Ben. Si Ben mah? Si Ben nan tingga di suduik tu ah. Oh, si Ben nan tingga di suduik tu? Iyo. Oh, tahu, tahu, boh, lai tahu. Ah, caritonyo? Inyo babini ciek lai. Hah? Babini ciek lai? Iyo, nyo babini ciek lai. Babini anok-anok sajo nyo dak ado urang tahu doh. Jadi babini ciek lai? Iyo. Tu bininyo nan partamo baa? Nyo pakai juo. Pakai juo? Iyo. Kawin batambuah namo tu mah. Iyo. Inyo sadang ibadah itu si Ben tu mah. Ibadah baa? Hanyo batua lah nah. Pernah ambo mandanga caramah, gitu kan. Kalau seseorang sedang beribadah tu, inyo ndak buliah manunjukkan ibadahnyo tu. Harus disembunyikan gitu. Disembunyikan apo yang amal ibadah tu, biar sampai orang lain nan tahu. Apo lo hubungannyo jo samo si Ben tu tu? Si Ben tu kan menikah ya tu. Tu. Menikah tu kan ibadah. Mengikuti sunnah Rasul. Iyo. Mak, Mak. Apa, Zizi? Beliin lato-lato, Mak. Nantilah, Nak, ya. Tunggu, ya. Mamak ngomong sama Ayah dulu, ya. Beliin lah, Mak. Iya, Nak. Nanti Mamak beliin. Tunggu Mamak ada duit dulu, ya, Nak. Ayah kau nggak ada ngasih duit. Kawan-kawan Zizi dah pada beli semua loh, Mak. Ah, iya, nanti Mamak beliin. Jangan bohong ya, Mak. Nggak bohong Mamak. Nanti Mamak belikan ya, Nak. Ya. Ah, ado nak tadi tu. Mintak lato-lato, yo nyo kawannyo lah bali sado, inyo alun ciek lai. Betul. Pitih dak ado doh kambaliannyo dari lamo, dari tadi nyo mintak-mintak. Jadi, baa carito ibadah tadi tu, Da? Leni tahu ndak? Kalau kesuksesan seorang suami itu tergantung pada istri. Baa maksud Uda ko? Jadi, ado kato-kato urang bijak ko ya, ataupun apolah, bahwasanyo kesuksesan seorang suami itu tergantung pada istri. Berkat apo? Berkat doa-doa oleh istri kepada suaminyo gitu. Maksud Uda apo ko? Jadi, makin banyak bini, makin banyak pulo nan mandoakan lakinyo. Tu makin sukses pulo lakinyo. Jadi, Leni ingin punyo suami yang sukses. Ambo lah gitu kan. Sukses sebagai suami. Gitu. Iyo. Jadi, kalau Leni ingin mancaliak suami Leni ko sukses, ijinkan ambo babini ciek lai. Jadi itu bakasuik Uda carito tadi. Baputa-puta carito tadi sapanjang tali baru nan bacarito. Mambaok ustad lah, mambaok ceramah lah, ibadah lah, itulah nan bacarito. Ruponyo ka babini Uda ciek lai yo. Anak ciek eh tabalian lato-lato tu. Den lah bantuak piak abu di rumah, tahu dak? Den surang se jo anak dak taurus doh. Ka babini lo ciek lai. Banyak lo carito bagai. Kama dibaok roti tu, ha? Alun siap den sarapan tu lai. Sarapan nanti. Banyak nah carito dari tadi mah. Baa kok berang bini den tadi tu, ya? Apo ado nan salah carito den tadi? Oh, sarapan awak lagi baok lo ka dalam lagi. Ah, ado siso roti saketek, ah. Hei, hei, eh.